Geleceğe doğru doğru adım. İstanbul Medipol Üniversitesi. İstanbul Medipol Üniversitesi Kavacık Güney Kampüs'teyiz. Tanıtım canlı yayınlarının bu diliminde kariyer merkezimizi ağırlıyoruz. Merkezimizin müdürü Emre Urfalı bizimle birlikte. Emre Bey merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhabalar. Nasılsınız? Kariyer ofisindeki arkadaşlarımız nasıllar? Harikayız, çok mutluyuz. Yeni bir tercih ve tanıtım dönemindeyiz. Sizlerle birlikteyiz. Bu yüzden de teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız? Çok teşekkürler, sağ olun. Dilerseniz Medipol'e geçmeden önce kariyer ofislerinin özellikle üniversiteler, üniversite öğrencileri için önemini konuşalım istiyorum. Tabii ki. Üniversitelerde kariyer ofisleri ve kariyer merkezleri var. Bu merkezler öğrencilerin tabii ki iş ve yaşam süreçlerinde onlara yol arkadaşlığı yapmaya çalışır. Öğrencilerin özellikle üniversitelerinde bu tarz çalışan birimlerini keşfetmeleri onların bireysel ve mesleki gelişimlerinde çok önemli. Bu yüzden de üniversite dönemleri başladığında bence ilk yapmaları gereken biri de kariyer merkezleri ve kariyer ofislerini bulup aslında mesleki gelişimlerinde neler yapabileceklerini keşfetmelerini sağlamak. O zaman aday öğrencilere buradan bir mesajımız olsun. İster Medipol'ü kazansınlar, ister başka bir üniversiteyi. Mutlaka gittiklerinde kariyer ofislerini arasınlar, bulsunlar. Doğru. İlerideki kariyerleri için şimdiden planlamaları, kaldırım taşlarını döşemeye başlasınlar diyoruz. Aynen, merak ediyorum demeleri yeterli. Çok güzel. İstanbul Medipol Üniversitesi Kariyer Ofisi'ni konuşalım. Öğrencilerimiz ve mezunlarımıza yönelik çalışmalarınızı bizim için kısaca anlatır mısınız? Tabii, özetlemeye çalışayım. Biz 2,5 yıldır Kariyer Ofisi Medipol Üniversitesi'nde 2,5 yıldır var. Burada öğrencilerimizin potansiyellerini keşfetmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda kariyer hayatlarını tasarlama süreçlerinde yol arkadaşlığı yapıyoruz. Yani bir öğrenci eğitim öğretim döneminde akademik çalışmalarını ve derslerini başarıyla devam sürdürürken kariyer ofisi olarak da biz de iş ve yaşam dengesinde ve aynı zamanda mesleki gelişiminde onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve tabii ki staj süreçleri var. Birazdan o konuya da değineceğiz. Ama öncesinde anlatmak istediğim burada daha çok bireysel gelişim ve mesleki gelişimdeki yaptığımız katkılar. Bunu da yaparken şu anda pandeminin etkisiyle birlikte tabii ki online offline çalışmalar olarak da yapıyoruz. Bir öğrenci kendi bölümünü okurken mesleki olarak aslında alt birimler anlamında yapabileceklerini keşfetmesi gerekiyor. Biz de bu anlamda yapabileceklerini onlara anlatan tarafız. Bunu da birçok yöntemle yapıyoruz. Kariyer etkinlikleri, kariyer sohbetleri, söyleşiler, şirket gezileri, saha teknik geziler, atölyeler, workshoplar şeklinde yapıyoruz. Bu bölüme ve öğrencinin hedefine göre de değişebiliyor. Tabii ki öğrenci bu arada hazırlık ve 1. sınıftan itibaren artık kendini keşfetmeye, çünkü başta söylediğim potansiyellerini keşfetmekten kastım o. Kendini keşfetmeye ve neyi sevip neyi sevmediğini, neyi yapıp neyi yapamayacağını anlamaya başlıyor. Biz de bu süreçte onlara imkan sağlıyoruz, ortam sağlıyoruz. İstediği iş dünyayı, mesleği, iş profesyoneli aslında daha yakından görerek böylelikle aslında kendisinin de hangi noktada nereye doğru ilerleyebileceğini görebiliyor. Ve diğer tabii ki özgeçmiş, CV, mülakat, kariyer danışmanlığı süreçlerinde de onlara destek oluyoruz. Çok güzel. Sizin bir tabiriniz var, iş dünyasına yakın mezun. Doğru. İş dünyasına yakın mezun nasıl olur? Ofisinizin bu konuda ne gibi katkılar oluyor öğrencilerimize? Bunu önemsiyoruz. Medipol Üniversitesi sağlık ve tıp alanında gayet öncü ve başarılarıyla bilinen bir üniversite. Biz de kariyer ofisi olarak sosyal bilimlerimizde özellikle yanlarında bulunmaya ve iş dünyasına yakın mezun olmalarına gayret ediyoruz. Biz öğrencilerin dışında mezunlarımızla da çok yakın ilgileniyoruz. Çok yüksek bir mezun sayımız var ve onlarla da birebir iletişimde olmaya çalışıyoruz. Her daim yanlarında olduğumuzu belirtmeye çalışıyoruz. İş ve staj süreçlerinde tabii ki yanlarındayız. Bu yüzden de iş dünyasına yakın mezunlar kastımız onlara meslekleri alanındaki uzmanları, profesyonelleriyle iş network'ü oluşturacak ortamlar sağlamak ve aynı zamanda mesleki gelişimlerinde de o ortamı gösterebilmek. Okurken aslında kendi kariyerini nasıl planlayabileceğini, nasıl kariyerini tasarlayabileceğini, bu arada sevip ilgilenebileceği alanlara da devam edebileceğini gösteriyoruz. İşte mesela sizin sektörünüzden yola çıkan bir iletişim fakültesi öğrencisi aslında alt dalında yapabileceği birçok alan olabiliyor. Gazetecilikte, ajans dünyasında, reklamcılıkta, pazarlamada, kurumsal iletişimde, markada çalışabileceği gibi. Bakın bu alt kırımları biz de onlara ortamlar oluşturarak, eğitim ve seminerlerle iş dünyasının yakın mezun oluşturarak bu ortamı sağlıyoruz. Ve böylelikle ne oluyor biliyor musunuz? İş ve staj süreçlerini aslında mezun olmadan kendi kendine hazırladığını kendisi de görüyor ve zaten hem mutlu oluyor hem de buna da hayretler içerisinde kalıyor. Doğru bir nokta işaret ettiniz. Özellikle 4 yıllık lisans eğitiminin sonrasında sektöre hızlı girmek, iş hayatına kolay adapte olmak noktasında
bu eğitim dönemi boyunca iş hayatına yakın olmak, potansiyel çalışma aday mekanlarıyla buluşmak sanıyorum çok önemli. Bir diğer önemli şey de zaten mesleki uygulamalar. Eğer Doğru. uygulama gerektiren, özellikle iletişim fakültesine işaret ettiğiniz uygulama becerisinin de gelişmesi gereken bir bölümde okuyorsa öğrenci, daha eğitim hayatı devam ederken bu anlamda kendisini yetiştirmesi çok kıymetli. Bu anlamda Kariyer Ofisi'nin onlara destek verdiğini ifade ettiniz. Covid-19 sürecinden geçtik. Umarım arkamızda bırakmışızdır artık. İnşallah. Covid-19 sürecini öğrenciler evlerinde uzaktan eğitimle geçirdiler. Bu süreçte Kariyer Ofisimiz onlara destek oldu mu? Ne gibi çalışmalar yaptınız? 2020 Mart ayında üniversiteler online eğitime geçiş sürecini başlattığında biz de hemen 1 Nisan itibariyle Kariyer Ofisi olarak online çalışmalara başladık. Bu online süreçte öğrencilerimize aynı zamanda online kariyer danışmanlığı, online CV, online özgeçmiş, online mülakat danışmanlığı süreçlerine dahil ettik. Mutlaka online başvuru sistemini hemen açtık ve aynı zamanda ve tabii ki bu Teams gibi, Zoom gibi kullandığımız bütün platformların da aslında ustası gibi olduk. Onları kullana ve hemen onları yaptığımız, az önce önem arz ettiğimiz o konularda, yani kariyer etkinlikleri, kariyer buluşmaları, iş dünyası buluşmaları, iş dünyasına yakın mezunu oluşturma noktasında da hepsini online çalışmalara döktük. Önemli şirketlerle, önemli markalarla, iş dünyası profesyonelleriyle hemen online buluşmalarla öğrencilerimizi gene bu süreçte entegre ettik ve mezuniyetini online mezun olarak bu dönemi atlatsalar da, sağlıkları daha önce çünkü, biz bu süreçte online iş dünyasına böylelikle yakın olmalarını sağlamaya çalıştık. Bazı mezunlarımız online staj gerçekleştirdiler. Hatta iş dünyasına adapte olurken online olarak adapte olmaya başladılar. Biz de bu süreçte yanlarında bulunduk. Ve tabii ki eğitim süreçlerimizde de biz bireysel gelişimleri çok önemsediğimiz için yetkinliklerini, iş dünyasına yönelik bu yetkinlikleri geliştirici bireysel gelişim eğitimlerini de online'a çevirdik tabii ki. Bu süreçte online olarak her daim yanlarında olmaya şu anda da devam ediyoruz. Online'ın hakikaten ciddi bir avantajı var. Şimdi özellikle online tanışmalar, online ziyaretler, hatta bazı uygulama gerektirmeyen diyelim online eğitimler noktasında müthiş avantajlı bu online dönem. Şimdi diyelim ki bir öğrenci var. Ankara'daki bir iş yeriyle tanışması gerekiyor bir öğrenci grubunun. O öğrencilerin buradan buluşması, Ankara'ya gitmeleri, mekanı bulmaları, bunlar çok yorucu şeyler. Doğru. Bunu online'da çok daha kolay yapabiliyorsunuz. Hızlandık. Bunun randevusunu almak bazen haftalar sürerken örgün ziyaretin, yüz yüze ziyaretin, online'da hop bugünden yarına bir randevu ayarlanabiliyor. Doğru. Bulunduğunuz yerden hemen bir iş yerini, bir insanı ziyaret edebiliyorsunuz, tanışabiliyorsunuz. Onun birikimlerinden istifade edebiliyorsunuz diyelim. Son soru. Buyurun. Öğrencilerin merak ettiği konulardan birisi stajlar. Özellikle aday öğrenciler ben Medipol'e geldiğimde stajlar noktasında okulum beni destekleyecek mi, yardımcı olacak mı diyor, merak ediyor olabilirler. Ofis olarak öğrencilere bu noktada da destek olabiliyor musunuz? Tabii ki. En çok merak edilen sorulardan biri, doğru sordunuz. Staj konusunda sağlık ve sosyal bilimler tabii ki kendi alanlarında, mesleki konularına göre stajları farklılık arz ediyor. Sağlık alanlarında belli dönemlerde yapmanız gereken mutlaka stajlarınız var. Çünkü mutlaka uygulamalı eğitimde bunu tabi tutuyor. Sosyal bilimlere geldiğimizde ise örnek veriyorum, İşletme Fakültemizin 4. sınıfında çok iş dünyasında çok beğendiği bir staj programımız var. İletişim Fakültesi'nin seçmen olarak yaptığı staj programları var ve meslek okulumuzun dönem boyunca yaptığı staj programları var. Ve diğer bölümlere göre de psikoloji, PDR gibi bölümlerinde sivil toplum gibi diğer alanlarda farklı staj programları mevcut. Bu süreçte Kariyer Ofisi bölüm fark etmeksizin her birinde öğrencinin isteği üzerine de talep etmesi lazım kesinlikle tabii ki. O talebinden sonra staj süreçlerinde her daim yanlarında oluyoruz. Bunu yaparken onlara staj ortamının nasıl olabileceğini, bir mülakatta nelerle karşılaşabileceğini, doğru özgeçmişle, doğru işle nasıl eşleşebileceğini ve aynı zamanda başarılı, iyi stajları nasıl bulabileceğini onlara sosyal medyayı doğru kullanarak, doğru özgeçmiş yaparak, doğru mülakatta başarıya ulaşarak ve kendini iş dünyasına yakın arz ettirerek o stajı bulmasını kolaylaştıran ve sağlayan tarafız. Emre Urfalı, çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Değerli adaylar, kıymetli veliler, İstanbul Medipol Üniversitesi'nin özellikle birimlerinden biriyle Kariyer Ofisimizde konuştuk. Medipol Üniversitesi öğrencilerine sundukları hizmetleri, yardımları anlattılar Emre Urfalı. Bir başka yayında görüşmek ümidiyle.